Hai Sobat Kreatif semua, nama saya Ahmad Ali Nafis Muhajir. Usia saya 11 tahun, saya kelas 5 SD. Saya tinggal di Kota Malang, Jawa Timur. Saya suka sekali bermain di luar rumah. Bermain bersama kucing. Dan bermain permainan di HP. Bermain itu menyenangkan. Salah satu permainan kesukaan saya adalah Angry Bird. Apakah Sobat Kreatif semua pernah bermain Angry Bird? Cara bermainnya mudah sekali loh teman-teman. Kita cukup memilih jenis burung yang akan dijadikan peluru. Kemudian kita tarik ke tapelnya, arahkan dengan tepat. Nanti peluru yang kita lepaskan akan menghancurkan benteng babi yang ada di sana. Cukup seru kan teman-teman? Tapi sepertinya kurang sempurna apabila kita hanya bermain HP saja. Ayo kita membuat kerajinan papercraft Angry Bird. Apakah teman-teman pernah membuat papercraft? Papercraft itu seperti ini teman-teman, terbuat dari kertas. Nah, ayo kita gunting dulu teman-teman. Diguntingnya yang rapi ya. Nah, setelah selesai digunting yang rapi, bentuknya jadi seperti ini. Berikutnya, ayo kita lipat. Lipat sini, lipat sana. Nah, nanti jadinya bentuknya akan seperti ini. Jadi berbentuk kotak. Berikutnya, ayo kita lem. Kita lem satu persatu sisi-sisinya. Nah, hasil akhirnya seperti ini teman-teman. Bagaimana? Mudah bukan? Juga seru dan menyenangkan. Papercraft ini bagus untuk dijadikan hiasan dan juga mainan. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share video kami ya teman-teman, agar kami bisa buat video bagus lainnya. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum.